Neri tukeri mulioka maiga y'abalimi kurwase kaunti ya Kisii wetane 50 kunyora maigirio iguru y'echinchira chekerero cy'ugusyarira ibimeri byabo amariogo n'abagetugo kuri rero ni wetane abalimi 30 ime ya kaunti Nyamira bagokera amaigirio yayiga bakera ekamani ya CGA na Bea mbuya mono asoko tusomia mangana ya safety mono asoko tumeka chimask otumeke chi ofalo ne chigambut ekero togo kora mangana yogwaka amariogo butambe ekero togwaka amariogo okonyora omonto agwaka eriogo muno omonto koende kanisa lakini oise kondigereri bunande iga inde in full uniform yogo display okogenda mugondo na riogo ririta nyore none effect ririe mbegwa kagocha na ri effect rieta so ase ama no na ase amaiso nimbegete bakagogo sigaiga bono effect riogo tekonyara ko affect injerende yonse togwaka mbya mono na ndengora torogo somia balemi na nakobatebi na kutumeka amafunzo ya twairu okonya balemi asenjere yemo na senjerende mbya mono rero twanyore amafunzo aramaya nande muna balemi etokwa dunye improvement ya mafunzo aya indanyarega gotokonya soko simeke imerito nanda soko birenda nduteke tumaya kitoko tanga maroire nanga ki meribito biko bwenda korengana maroire yanyarekani na balemi abange toko beke imeri bya sambuli na maroire at the end of the day twasange production itu yakodireki irandirenze atosomiro bya bwo gutumia mariogo abantu bande kwari goikera ase binyorogo ikero monta akole momogonda akoleta abantu gosene 20 bacha bali momogondo lakini bone company ya letire njire rais omonto libaga nonya bange na bali abagotwa kurangirio monto yomo omogonda ari goche kolima nonya chigwiki ibere bale mali tukelimo na barusie ndagera barosia ase enjire ya moyo gutumia mariogo aswe mugondo goite binyambi kwanekerekyo nigo motenira sekyo mbiga CGA Doris Mongare anyakabaga goteba aya nambagirio koiria abalimi iguro ryo gukinerige sariabo nigonkoranira shirika rikoro kunga Serious Growers Association togo patina n'abantu ba Bea East Africa erinde ko erimisha abaremi baito na kibabone togo koroboremi obuya erinde banyora mazara maya asemegondo yabo aseri shirikeri nigo naende togo train abantu on the current technology nigo kurengana nere anyakabaga ko erobye bo kwegeria abo bakurukonga SSPs goze sprayer service providers imenya Nyamira igoro yo kwirenda ekero bagusyarira mariogo nabo igo kuba ebintu bire bagwetangira ekero bako syarira mariogo nabo igo chinchira chekerero cy'uburemi ase group yetu twa train naenda abantu bakurukunga SSPs abana abantu bakosyara mariogo ase megondo yaito twabasomirigoro ya safety use of chemicals naende twabaire some of the PPEs, the protective gears chibakonyara kwerendera embanyora madhara asemebere yabo boigoni nganyakaboga kwera igro yobuyabu kwene kiangwene na bara maigeria yaiga to realizing omoremi kera chire se agroveti agorire riogo niga kori agorire riogo rire very effective very effective wana endoli tumia buna atabwati obomanyi oritumia erinde ndiko mwa the results abwente konyora wetira be TSSPS twabaire that training baenda babasomi baba siarira mariogo at least nero nyore commission onyore sabuni oenda wesiberi kuripotiria uyo Minto TV kurase kaunti Nyamira editoria na Pethuel Machin.